Cayó algo primero. Parece un burelito. Parece jurel, pero no corre. Vamos a ver qué sale, porque estamos tirando con cuchara. Estamos tirando a las cherlas, porque ya las vi brincar pero no, se pegó un jurelito. ¿Qué puede jurel? Un jurelito de Castilla con la cuchara. Ahí está, salió para la frita. Y traigo otra cosa, pero está pequeño. Hace otro jurelito. Bueno, así dije con el robalo, ¿ah? Salgo un robalón, no va a pegar jurel. Otro jurel, el segundo del día era. Otra vez con cuchara.